Riet keriga nekero tugukura Ellison ye ngese kiga ekorokwa okunga na sokunganyo koiga ndagete koriyo yo monchorerio ito korokwa nakegoro Elder Evans Murumba amatengana ki akwanirie tanyangweta ara muri kwanza ndigo zino ari uzikanya ndago asaga ndo kuchinyero manyite abanyora bono bolire. As we do that tunaenda to Mosmos and then to Maikoga twabere tugutara ase wikiga no twabere tugutara twatarire nande twatarire paka ndoche nkunganya tuguchikurwa ase kingesik. Evans, Yes. happy Sabbath. Happy Sabbath. How far from home? How far from home? Lagi si Mia aku bukan engkau dah monto. Mwana na tokonye era na makonye akarotokana kurwabu kwene kinga tumempata and then tunaendelea wote toene kinge kene bwatanire ase togochiko soma Ellison ya 13 itkeriga twaraitire ensemeria murumbwa. Yes, sir. Mwana na tiago konye Mwana nati hapa konye. Viko. oh ebembiro korari geli kwa rangebi Aya ege chako ninkirege ka. Bona kitunga ngoga chuchu kwa tobole muntu yiga Dogata madeni y'abantu ragiri ndurgo bega igo. Yes. Ndorarora no ragiri ndamaga nabandiyete. Najera bandiyete. Yo maneno muya na anche na ndito soya. Na otore na omiga. Ora tigete ko kwara tiada kwa nauni. Ne hoyo. Wakiro Mauricia. Nauni biyore baba. Mia mano mwana minto. Na iguro biya ko koigwe seriogi. It's been a while. It's been a minute. It has been a while. Yeah. All the same, the side no muya. Chinga kichonzi. Na kurweka tu arenga moiga na ndebu anchirenga na ntororane tukwa na sobo amo ekina kyo ideally atagete God wants to have a relationship with us. Na inde gaga nitinga abere na into by the way mangana yaga kwanuriria na inde gago chagoikana because finally in the New Testament it taught Emmanuel means God with us. Yes. Na inde ebuku yate banga finally obo menyo bwanya sae nigobora abe amo na mwanya bantu. Na sense yiga ntobe togotigana asege kege gusege tambe. But a time is coming ekero tutatigane nyasaye igarabe one on one n'abantu baye igonge ekero bugimubwese bugwanchanga ntotigana asege kege kana tuiranane tonyorane. It is God that plans that. Karibu sana Getembe. Yamano wakoro kwa Mauricia Evans Murumbwa chinga kiche karo togo soatwense karo togo chaka abo ani unamwara TV gabu namwara royo soira bono iga nyakateba nagi tunavingia wote tunahakikisha. Karibu Mauricia. Thank you. Bono, we are 90% our team ekero Pastor Geoffrey and Onsia Sari chinga kipinde chiga nera tuko pamoja. Ego tukurigereria ase Mauricia Murumbwa. Tobora. Dear Lord, please teach us the way you want us to hear from your throne of mercy in Jesus' name we pray. Amen.
ase chidage kaibere toirengo elesoni engima muna unora to tebi bori mubwao abana batata bekingo cyonsi abari na bari sano muyago akirera igana ndenga tumirane ekero tukwegera amegerio yo moerio yegetabike yo komano yo egyo ueseba sokonganya naende jabere tichuma ikomeda ibere ya itire ere 13 amegerio yo gokumya ye meremo gusoro gendro abana ba Israel abo by extension amangana ya ara ya ito ekiagera we are the Israelites by extension by salvation na tukarigereria abana ba Israel ekera bagwetera ubusomba nabuye tukarora ukuyurwa kwa Musa kuna kwa bete and it was a God plan but Musa komoratore ase egetutukia engekoyia eriyo ekera egwemereme yiga ati gotoria gose kurusia abana ba Israel asobo somba things became rough yani Musa agacha nganko batoriare lakini bugima bwa abana ba Israel bukabo bokongu mono and it was very unfortunate tokajoranga abagwachi gotoria afadhali bare kobere semo yao kurende bonsi bakamogoroka bakamotebi ngaya naro wache tukotokoreraga abwo omonene ngokorare amanene akareta amaakwa ayara akorete abana ba Israel yani abatangi ba aba Misri wokwa na inde bukwegante ya mangana maya. I know this question was asked by Obadia Kionga nikia nyare kanite bari bayitetwe mbarabyaba mbarororo aba Misri abana babo batayitwe bari bankiranite ngekene abantu abayiga n'abantu banyasaye tukarigereria orogendo ase enyancha kero bagwita ase enyancha nkurigetere kero bakwegwa mana kwego bare amache na inde ayiga nonkonyoranga Moses finally ekero obogima bo aguchukokoro orogendo rwa aguchumutwe ebukungo teberenga gukabane keminano kati ya Nyasaye na Saitani on asomubere oyoiga omusa Saitani gamanyetenga ekebekeria akorete igoro agaserigwa nakyo na Musa akorete na ndikebekenkereke there is a response kwera ndiri kuri Musa aruete ekero aba Israel amacha babora ibo babatebanga zakubatenga boro ninche mogane timba amache ideally asoro gendo roba Israel ruonsi Nyasaye nero ngegwe korera gwetera se Musa lakini enkwane iyo nabayare tutobo kongu of course tokarora karba gweta amache karako bamaruru bugima bukakonga lakini Nyasaye agatiga ko Nyasaye kurigere tore bagutwara okubwata na kugutianania ahari Sinai nekero bakoegwa amachiko eriyo tokarora amachika Nyasaye na bakoegwa tukarora ekiorokererio gyokubwata nokuna kikore wango gantwaroche going out of faith apostasy lakini ekenene tukarora Musa okubasaberania buna Yesu agutusaberania na intwe finally gorontwaroche nga musonde egusabateria era etebango monene ngorokie obonene bwao ekenene ende kebuge ketu agasomete. I want to remember nga hii kwarenge jamataro eno kunonyorete I remember kwarenge jamataro and this verse has been good to me and to agasomere not once naona ko ningo agasome egere tubekane chingu akato kwegera oko nganya asome isato ochake ibungo bitano bibere aseke gusi yo yarwo chakababuya noneke aturasobo gimobo rero igakorige tora mangana yo moerio ngaki egesasi bereke kiarenge because Nyasaye gagotebanga tomoro serie obomenyo obochenu
erio anyare komenya amo na intwe na kiateba nae okung'anya inye isato ogosoma isato ebugo bitano ibere 3 verse 7 yabateba iga yes omonene akabora amaene narorire emechando y'abantu bane abo bakare Misiri na igure buna bakorera ase eng'encho yabo bakobachanda na inche namanyire kegima obororo bwabo nigo naikire mbatorie korwa ase amaboko Abamisiri mbatirie korwa ase ense eria mbaire ase ense engiya eng'are eyere entenenku n'amabere n'amoke emenyire n'Abakanani n'Abaiti n'Abamori n'Abaperisi n'Abaivi n'Abayebusi nga ekerene nabuga mpiki kurabunga noni intwe asoko bagwaito rero iga muna abakristo bekiga kyekiga ensi yatusibiri obororo ensi yatokoreira manene omonene ororire naende he is taking action ko ekemo agare tiguto segeta ekintu anakogesoma gabweno kunabona buga ngatogesoma rero rero ngosoma todiringa neryo Lamentations iginekerero taribo ibere ibungo biyaye kumina kianda ebuku ya totebiria mangana yo gukumya nabuga ngakiro yo manyore oneke otoso kwigera kwa rero nga ayiga no tutoraika titorara ekiagera liritoraira by the way ekero gosoma ngu mubisa ningo our enemy works at night kiagera ebuku kwegerire nga omuntu uri gagenda mugundu osibeke engano liriaraire na ndo mubisa agacha gakora ki bono tokore naki ntu abatororo shall we sleep and sleep no Lamentations ekerero ibere ebungo kianda ekerero ibere ebungo kianda gotebaiga ebita byaye byarimeire ase liroba ebungo ikomera kianda egotebaiga imoka imokorere botuko bokie ekero oborendi bwobotuko bogochaka omora yara ase enkoro yawe ime ase obosi bw'omonene buna obwomora amache rambura amaboko ao asare osabere obogima bw'abana bao abo bagoire n'enchera ase amatabekania y'echinchera chionsi igonga chiga kimuna chireiga we have been called Kristo monyene ebere magokora ahari igoro no gotusaberania agosabera baria chite koboria na intwe twairwe sama bokaito abana na intwe abanyene tubuke tumuke amaboka ito igoro ebyo tubarere abana baito ekiagara oroche the way things are moving and of things have been working ebibe omonene nero anyara gututambukia nakia ko rerega kyotora lesson ye 13 iyo moerio amagana manene aya aguchigosomwa at the right time and kunabona ro kuboria nga you take us through the picture then you give us direction naro gwata gukwa ntaraga de lesson yara onde naro nyire tikende na muri gaiga muri sina joja no ara na iguri ya gutambuka rio kaiga ndegu na gutacha na iguri gutacha nduma ite na gutacha nduma ite na gutacha so ndashukuru kwa hayo egendo ndata batabankiringa lesson ye actually ni go yage gututaria kurumo chakano mpaka omwerio in other words nige yanyare ko bage gututaria korwa bunana kinya sago to prepare egera tunyara ko bato gochigoika asubugima bwa kare bwa igoro ekiagera right away to already from the beginning buna musa ibole tu buna ko prepared egera chiko murai buna go etere bitango ao goika amwario ye buna to gochigo soalero ase the tapanako all this time etokoranga no nya to engo etera ya iga wose no emuso ngo nyara ko baga go etera ya iga the presence of the Lord was with him. Amen. And indeed ko bakwanya sai no kole amona intwe wan seromo chakano bako moerio
the going might not be smooth lakini Kristo ekeraroro na botoko correct na botoko babobwi. Ase last weekend got please show me your glory. Moses iganya tukobaga gusaba Nyasaye ani akomora kyo bonene bwaye tugote gutora matukari 40 days and 40 nights chiri Moses ya chieta sige tuno kumera na Nyasaye na tukobaga komora kyo bonene bwaye Moses nere buye kolengorera na Nyasaye tago twale kyondo bokerina ria Abaisraeli bachi tokora Nyasaye bakagunze that the kyondo go beat them matege song na baba wako no mondo koli bakagunze lakini according to Moses buna Nyasaye kanyora moiro bonne boli bwaye nabaye kumera na Nyasaye face to face banya koba okwana nere akamate ngoro kyo bonne bwa ona ndo nya koba that I may know you egere nya koba gingo komanya Nyasaye kamwaji virtues tiriaga wenda gutwara buno muraya sabana ba Israeli obo kindness gentleness na liara nya koba gakora abana ba Israeli kurwa asenseli obo somba wikakana to me ekaro ngote abuna morisia murumbo gwateba ekero bagusaba amaji Abaisraeli abaiga mbarenge tofauti na intu Vagdu toraba begwetani Abaisraeli bali Actually is a picture no intu toraba begwetani abana bari Abaisraeli inki totarar ntuma de bukuyendori keire dunto yebwate we know these things sometimes ogo chaka na bogo kobaraf the rough start no nyene karo ogukoreka no nyene karo ogukoreka oboroso bwao totaya no gwenyuomo it's not a plus b it's not 1 plus 1 it's not 1 plus 2 no nyene karo mwana guchaka kobekwa oboroso bwaye bwe school buna bono to akari kurugaiga orocha barai nkuoma na bare ekiba kuoma mechande na batara nane nkuoma na bare hage gana ngaido abarai na kidogo bakora like you brought this thing because you have the ability. I don't know about Murai we see a Kenya oyo bon. Oyo Kabeiro. Na bali bande baror. Why? Like you are the authority. One thing happened 1987. 87 da ukwana again ngeyo. 1987. Bale yo ko ndigere. 1987 omora yorengo then Daniel Toroitich Arap Moi Baba. Mukulima number 1 ebintu bigakina amagori yebintu agakina akara amagori yebintu akina egentu gyakinete n'amavuta y'ikinyeni n'esukari n'esabuni binde bitatu agakina cyarengo sensiringi 5 agakina paka shiringi 8 ekitongore sana isoto 8.8 kitongore gono tongoro tomato tongoro dingi gono winyolete those figures chenge 5 something chikana paka shilingi 8 and then there was outcry madene dictator yaringi kusiga aringi ukinyuma nyago ting my that ko manyaro lakini again tango gati anga akamanya go declare again tekyo agakira ninse nga bei za bidhaa itarudi kama ilivyokuwa mara moja madhanga kwa nga mara moja chinkobi chiko bwati abantu bagaka chinkobi bono ukagweta noro chibantu bagogete like it was a very big relief bono oyo nomura yurenge nigenda korata bantama ekerogo chaka naomi donya gukwana kuruga ito toboli murumba toboli ebanza yani toliga like ekera akokoreka ekero akorosa enyoma yae tiarenge A plus B kwanza nuru mugetuto kana kuikuru banyari bari nkora ali yole formula nero and so many adults lakini ndariga no ariga ya madaiga nanda ukorwa kaingoji kateboya kaingoji ina dio midombi yo na Emily dio mole kaingoji hasta yongoji bono tokwanda zi no bera zi they will fight you lakini engige ko gerego nga oboroso boiga it had rough start but it stayed obo Kristo na waro mboli A plus B sometimes nkoboli bole ngabono ingenjeri saka olunyo ko mwana Nyasaye erusi gorogabo na intoto rusi oyoko modebiga no moyibi igatuka ni chombe cyabande kabwate in fact I got to be graso igali ase alitali gali tali ali
Calvary na kesa chera abwate expert erega abwate expert bango kuitana ndo kwa ni mtu byao yes na bya abwate ngana ki na atuka ne byo boibi lakini Yesu egenta akubunigu no goteba nganchino mwana Nyasaye. They call it blasphemy. How many times do people accuse you nga asinge njoro mwana Nyasaye bono tikaba ko bete biara amaiso tabara moje monte moje member kumna bage so very ugoda gear taringa keroro mu Kristo bono like it's hard obugumo boiga ego twange gotegu na kikunganya kurwa chinse chiga chienge kuruga. When time will come, Elder Murumba will be talking about the 12 sons of Israel. Yani tima to story around to Keriga, and then you'll see abana balibe bengoba. The sons of Tanda. Yes. Bono even the beyond spiritual makobe asegen the beyond spiritual kobe ka wataran kolonga kijiti. Kokobe kande go chibosio gabo. The 10 plagues. Kaje ba Israel yabaga no to kubeka ngana ki abantu baje kutacha maje barabona amani irimo gotacha muri yamuri ngo chanara abatebinga abalisia abagusimwenzi bya zimure nte Nyasaye nyora abo tobekere kina kiae ikine gitonge bwandu ko bata ndubandi ko bekani ko nabakamba kiagera indwe ngimutabwati ndabe ngitutabwati yani in other words omulisi ngitutabwati abagusina obukana Gento. Let me tell you. Yes. Sometimes na statement about no echine chibija. Because tanya koransere green go metere go that is a lie. Ako anda ko roja. AI. Bono ntebi omukambo yo menyete aseching naro bikona nebi ngajingo chimboli ya sobo chinore to ya seito gaiga chikori ebite and then barabana to kwa kuyale mapigo 10 induno tole gaiga tole kana ni already ande tunanungunika so yale mapigo 10 ebintu biko kore kana gali chingi gechiro chimwenu gaiga barabuno bali mwenu gaiga bali testare ege sundekere mwina ali barabuno bali mwina isire bya baro chinga kire naga ko gan and then paka abana bacha gukwa barabo abana baba bale bya aso wenge no gotebu nga konganya ataba injenjo mugati bugima nande incha mache yo bugima mna twaliget kuruga komenya lichikeri how we are going to live. Those are the some of the things to encourage asigetawe ke gyo konganya. If you did not have a chance kora ntenya tonyo altiri bagali okorigereria ko sabatole nga Nyasaye akokonye na yonyore libagaligia egere obwegere bali lesson ya eta abira toga na batali edini ite sabategi Adventista. We have these lessons for you na bogo chosabe na wata mkate ta lesson yeli ya era ekarotoko gan. And then another thing bantu mbare ko achi lesson kana na ni chi lesson mwanga go chakui chiavera gaiga paka twacha ko abantu bari guchiga aye tianda ra go somera no na bono go somera ekore ni sabatore ona litkoliriye toriye mesa litkoliriye pasakandero bono mutarachi ko genda mesa ko mukorasi banye kuguri mukora bwatana tayo ko ba nango ta benche general el dabalisia bons biba ko report ko chasin tayo ko ta bai era bono mo chiko siban murate ko rari lim kate ko ta be keteriyo by the way no ni gari asemor ni maite mwanya bantu ter ko bangia lakini murate makora rari gania babisa moiguna ki mokubwato mo bero yezo mole moyo nga mokubwata ga estime uwakanyo ko nyabereke akaro toko genda lit kuria rero tago kori umurisia uturi tago mukori bibe uturi tago mugizwe stiaye ogora chi lesson oreta chi lesson akata chi lesson isatu kuma gota yestuju isatu toko aye okonyora kwa okorense osotari bwe dini yeito lakini utagete kumanya Nyasaye ntubotambe bina turase kosie keiga ntori kwegeri dini toto kwegeri Yesu Kristo ore moyo oyo gukwereta so musalaba oyo nkwerete inchi oyo to kwerete twes oyo watebenga
inchu asende incho bugima na roch tago mukori ibo ora takaiga egere bono karomwa eremboro ore trorul kwesibiria maogochi bono nanjira magotware bibiri biniga kingwansi kigana tarana kero kipake season yar nje moko ndagere karibu mwens karomo waswa tosa se lesson yende ya Joshua ochakira mambi lakini we will be doing it osabanda ngomolisia murumbwa esabate gocha atoke aya toche para iskongaka minda basenko ganda asiri tukoria rero lesson ya 13 okurire ibicha yao egente getangani nkororore ase arenga marogoba iga gosema ambi gaga sunte nkariga bochikoire gosebo kiamoka aria asege sunte keria ndobwate emega karibusia aria na meria egega kari gosino bwato igore yagachire to ndamo twese gara tindoka nchigwe kande pamoja na boigo ase meria tari emere igochire chiema kadha manere ro koboko gwoko bemoino nende nere ga karfa right muinari lakini asabanta abaiga batenine they are focused ase magetere gatiaria okumachikoranga nakigentu kali ko smoke ko litrira aga smoke gete akajioki gete ka kurwande muinari etagia ndege nyarioki etagia gari omorero akero tukurigereria abo nkora torenga nkoturu kumanyanga emiga neri chinseme chiga buna yagachire nkikiga yakabere abantu abaiga barasense meyiga ninki aseri etari egesongo ekorokwa te tabanako ekegusina kipa omolise murumbo tabanako ugere ema yomusangirerekano segesongo ase dictionary egegotebanga it's a tent of pant a temporal place of worship, a movable place of worship. Bono ne dictionary ekolika igo bono akero kuri na tebenga meria possibly igebe kiro bwato igoro no bwato boiga sebe kiro igoro insaiga na mache kero ikori igurga bwato mboko bekwa eroro good. And then the spirit of prophecy, when you see water, those are vast waters abnabanto abange bono meyiga igebe kiraso bwato obwato boiga igobora asa mache igoro igwa obwato boiga it moves gotarere everywhere igo bwato boiga mbori kobera ase are permanent obwato boiga bokogenda bokonyagweta asa macharia meyere aso bwato bolime igeroro ase kogenda ine nkikiri gakare gosoka kuruga ribne ryoki gosono moto nkike gakare kogenda moino gari. What is that light? It comes from up karokori kurugoro gari ge kurugoro gocha ase meria osikoro ase meria gochigo. Can there be something inside that tent? Abanda baiga ego batamire kurwa aso bwato bolime ase merime gose go bare baro droborabu egekogera gochibure gokiamuka osenkoira bogochi, but there's something oborabu mbore bugakari gwoka kurumoino gari. Karibu ekaroto gosoa ase lesson yiga ekaroto gosoa migetabu kerie kurukwa ngoko nganye 40 kebungu kya 34 nabo igo 35 na kero teba iga elio lira ligatuba ema y'umusangiririkano n'obonene bw'omunene bugaichura ime ase obomenyo. Musatani aragosoa ema y'umusangiririkano ekiagera lire liria liabete igoro yaye n'obonene bugaichura ime ase obomenyo. Nekero kende yonsi lire liare kuimukirira igoro korwa ase obomenyo obwo abaisiraeli nigo bari kuimuka kugenda orogendo rwabo nabo igo bari gokora ase orogendo rwabo rwonsi. Korende onyalire tiriare kuimukirira igoro baroboti bari kuimuka kugenda gwikari tuko lire liare kuimukirira igoro nainde
na nakirire riria rio monene nigo riare kobera ase obomenyo ekero kia omobaso na ekero kia obotuko omorero oba ase rire ime na ago abaisiraeli bonsi baba bakorirora ande onsi ase barenge ase orogendo rwabo. Then the Lord, then the cloud covered the tabernacle of meeting, and the glory of the Lord filled the tabernacle. For the cloud of the Lord was above the tabernacle by day, and fire was over it by night. It was a sight of all house of Israel throughout their journeys. Nga igobona tu achakerkorra amangana yanga oboria omorero ori enkorwari. Kwegule ogolenge korugoro twatabanga either korunsa gosogo chikorugoro gali. Yes. Bono ja yarenge Mary was a moving yarenge ase obwato inchiki kyarenge kuyato yarasiri yatabringa abana ba Israeli konganya barenge. Sure. That is why the waters twatabanta bange buna banke imoka bagenda koboko kwa Nyasaye could come over them. And there was a condition on that. It was a condition. Nganyore Rigokira, and then no movement. No, they are good to go. Okay, the presence of the Lord is with them. Morubwa. Yes, sir. Enoch, noni wete? They wete. Maganara abu amanene na inde I love esena omia so mire ese monera menta ga buira se Biblia nga ekero there was always a signal. Yeah. Nga bono ngoso kato indicate manyireki kirigocha they were not moving out. Ekikiara abeire ngwa kwa na igoro yo yeserikali ya itete yo mugakoria. Nga enchira zi kama ni yeye gusenkenyata nga nabwatensa yare komotebya anye bintu byabire gusembo bibire oyino mogano gukwanwa aba Israel batarire ende gwatebanga we are even much more better to arora sanara yo chetanya umwirani muri stand biyamono asenge njomurumba ndata kubeka asenjire kabire yo lakini musumali ange kubeka no linga there was a signal asenge njo bunali rali ankorekana ngalire inse igonga murangu tura iguru egera bajage sabali liko imoka igoro it covers their presence. Then at night egera bugendo bwabeire yarekana nga anda kekera bataete gokenda omorero manyakora over the field. That shows the presence of the Lord. The Lord. Yanyara kobage kobaro kinga Nyasaye no are amona barabu. In other words, ega tokia renge ga igankelinga each time nigo yankoro kinga obu amatembu arengoro buange kabisa gati ya Nyasaye amona mwanya bantu ekarabanya reko bago moyo gochora ko mwegena. Na nigo bango nyara kobaye yango nyara kobage korokia igoro yobwanjani bwa Nyasaye gocha ase mwanya bantu gocha ase mwanya bantu gocha ase aba Israel. Wese gosoma Deuteronomy gosokorera kwa machiko inye ekifungo kia gatano gwika gatano gatatu ngibwate chi point ya gwika nyara kabage koreta ekere gia chiretire na ne nyara kabato koligereria nga igari asobotongi ase mugondo Eden Adam na Hawa nga kibanya ataka kwa na ndinga eroli ya Nyasaye nereri ekere tuawira abanyabibe. Deuteronomy 4 verse 5 to 8. Egotebaiga nama chena boro kreira machiko na emeroberio uno monene Nyasawa nanchigete. Yes. Erinde ino moya igwera sense elia moko genda kuira ebe ya ino. Moya bwate na kuigwera ekiagera aronaro ara orokeria abantu bebisa kubinde ngamole no bongaini. Barabo ko bara igwe machika yonsi mbatebe ekene abantu bigesa kweke kenene nigo bali abangaini na ende abamanyi ine bantu bagesa kuke kenene babwate enyasaye ere angena barwa buno monne Nyasaye wito ale angena intwe nigo agotoigwa kero kende gyonsi tokumurangiria atokonye na ende bantu bagesa kuke kenene babwata machika maronge na emeronge buna amachiko aya onsi inchena borokerie rero. Amen. Ege ntongelinga Nyasaye gakunyara kubaga korokia obwa amate bore ase abantu
nano nyara koba gakoba amachiko issue neri ng'a tunyara koba tukoyaigwera ntunyara koba tugoprosper ekero tunyara koba tutaikoyaigwera igo bwanchani bwaye nigo konyora tugo deviate from it. Look at the incidents ekero anyarete koba gotunga Adam na Hawa akababeka ase omogondo Eden ase eng'encho ya ebibe ebi anyarete koba bigochicha nigo banyarete koba bakoba noboba na koruga agwo ebibe ebiga nigo bigototanga ntugonyara koba tukoigwa ekero okogania kwa Nyasaye. That is why Adam na Hawa bakonyara koba bagotama ekero bakoigwa the presence of the Lord. But rende Nyasaye garomuya ekiagera keraya igabeire taigototiga ase njira ya gose taigototiga igo it takes the initiative na kiako rakonyara koba gakoboringa Adam, where are you? Ngai onyarete koba gokobera. So point ya eneringa much as it is obwanjani bwaye nigo bogotoirania na ando ansa gotoliga because of that obwanjani obo nigakonyara koba goturangeria na ando nyara koba to bring back. So na kigekogera in this all tent gose meyiga eyetondete korigereria singa kejiga nige konyara koba gegotoletera obwa amate bwa bene obunya saganetie gati ya bantu baye. In other words, it is a tent of meeting. Iga no ari konyara koba kumerana na abana ba Nyasaye na ande Nyasaye niga ngotumeke tent iga egere abana baye bamanya kumba ba ku understand about the important Bible truth bamanya obumaene igure ya Biblia na ande tent iga nigo ya konyara koba gotorokinga ngaki Nyasaye akonyara koba gago gotoria abanyabibe kera bagocha asobosibwaye. That is why actually from that picture una twanyara koba tukorigereria ntwara those important issues there oise korigereria gago rira ndia kaleteki ya ngorro and there is a pillar of fire nera ya kaleteki ya ngorro which each of these ya ngo signify about the presence of the Lord because each time nigo nyara koba ge koba kamban wherever there was coldness igego change rira rio muliro ria karaki ria borro so that they are good to go kera bukendu bosomu gasobeire in the desert buna twanyara koba tukorigereria kwanyoranga rira nigo ndiroro egera rira tekiri. So each of this time nigo yanyara koba gekorokia about the presence of the Lord gosoko bakwa Nyasaye aroro na nene mono ekere ikererega. Now after all the movements Nyasaye ngoikarorwa that gift ekigekorokunga Sabbath ekera nyara koba gakoreta Sabato yanyara koba gegotorokinga ngaki yarengorro because the Sabbath bunere igere nchenu ekiagera Nyasaye na baete ayibegetari in the Eden so that nyara koba gekorokianga ngaki tokoba 6 days we walk then ritukoria Sabbath wanyara koba tokoraki togotumoka just like a day unare rero tunyara koba togotumoka iga ngige Sabbath kunyara koba gegotoegeria one yanyara koba getorokinga ngaki Nyasaye nyara koba gakokora obotongi ekiagera umane mboringa Sabbath ngotorokieringa after creation God did what? Rested. That's in Genesis yemo kifungu kiaye kemo igonga Sabbath kunyara koba gegotoinyoria igoro ya emiremo emiya ya Nyasaye ekiagera oboiga gwetera se Bible nere kunyara koba gegotorokereria. Another point kunyara koba gegotorokereria ngeringa omoboria na nyara koba gagocha. Why is this happening? Oise kunyara koba gokorigereria ekere Adam na Hawa bale gari in the Garden of Eden nturoche mobe Satan unagorak unagocha ko bangaina iga kunyara koba ko bangaina obatebinga ritunda it was written moliri no iga maitenga mokoria manyama yana namabe but God takes the initiative akanyara koba gotonga because now iga barire ritunda ba mincho iri batamire ochiaria lakini nanyana ndi Nyasaye taikunyara koba kobatiga in that nakedness iga kunyara koba koba cloth ya borokinga kia kunyara koba koba tuntuba no buya bwa Kristo ekiagera iga no yesa kunyara koba ga ko orokereria. That is one another aspect eyende yanyara koba gatorokinga Nyasaye nanyara koba kobeka oborotubwa waye gonge Sabato nigo kunyara koba gatorokinga oboruotu bwaye ngakibore oboronge ekiagera it is a just kingdom na ande eyende yatorokinga Nyasaye niga kunyara koba gakoboria
it is ngoetera ase sabato tokonya kabato ko boli unga kera to ko bukora ayara maya actually amavira usama befe masi how do we call it amavira na arako nyara kaba batoboria Marumba na wado sige yo kuyera so actually na posi agera indorega we reasoning so that is it so amavira nko nyara kaba to korra amavira nyasa another point ingelinga Nyasaye kera toro kera iria ya igonse ekere ya beiriga he'll charge everyone ekera ga koro kiri you decide that you choose or you choose to obey him or you choose to disobey him and actually that is the essence ye lesson ya rero nga nige go toira pakomo erio torre nga kiese gienene ekunyara kawaga koraki ekoera and this gier nene gergatia Nyasaye amona na Satan but the good thing is Nyasaye nere ore omobui asayo 0726447367 Gatembe TV YouTube Gatembe TV Facebook nekero tokwenda gatwensi Naomi Otuori Murumbwa na mkate na batanda tukobera manaye usanga gwitu no kwengencho enene egekora twensi ngusanga to Pastor Judith Mugeni nere she's watching wherever she is. I am waiting for your comment nakero muntu mnori kurugabo admin na mbia mana singencho tuko hapo pamoja Murumbwa Eno rago begero mozira nime binte mbanda gotiga nane koriginde nganingo mo report ya setata tata da kuigwe tata na nyigwete nime tenga part of what I was saying na biko nyarekana omurise na kebe korro lakini ekene na bugambe ke aseringana dio gochakera keringa Nyasaye korweri kare no nyango ikaboniga desires gotwara obo amate n'abantu baye intimate relationship yani tumu manyebu na tato ito na indere ntuna abana baye korende ekemo kiabeirege kora kwirora keringa the Israelites failed none karwa arocha mangana arionsia manene they failed na intwe tuagure na ende tuagure mono esa matukaya iga ine gosemeria konde nkoreo umurise karao kwandere sabato etaito yotanga the Sabbath of the Lord sabato yo monene nkora twegura abantu bandu bakora argue of course babatebange sabato igo yarige yaba Yahudi boka korede karao so Biblia iya kotenga kurumo chakano right from the beginning omonene agahatana na di tukeri diagatano na kabere igoge kurukwa sabato yo monene tari sabato yao use sabato yane itode kubeka nekeiga ekero ogosasima because enere mbere ya mwanya bantu abekuru sebonga amosasimo motongi oye igo ko mosasima buna achikire tari ekero dwiigwete gusebunuoganiti a point ende kindly nkusomera ba Efeso ya mo ikomi I remember katu arenge sabato ya AMR ya millennium this verse came out very clearly nga ababosi bantu kitimetyo se na umwekiroro aba Efeso ayemo ibingo ikomi yeso yentonkere kere nago kora na inde inkiriki abantu bamo soma egotebaiga nga asekero kyogo ikeranigwa kwenga kina na beke tigangirore nga asekero kyogo ikeranigwa kwenga kina bekeranie ebintu byonsi bibe nobomo ase Kristo ebintu bire igoro na evidense asare oyo exactly nga esabato eyo monene ekemo egokora finally we aba Kristo once ntari gukwadira ngo yo dini gete bari twese tokora ringa naba Kristo tore ntwegene tenga di tukorie kinango charire anderire bwango mono abami into our brothers the Muslims believe nga ekina ese ne chikogambirwa igonga esabato eyabekiru ensemo nebe
nga ntogambigwe ekyagala matukale mu the litmus paper that will be there as aba Kristo bonsi n'abantu bonsi esabato togo sasima nereri and it will mark the difference korendo manene gagoteba narete okugambya ase abantu bonsi eisekoba abakristo eisekoba n'abayisilamu eisekoba n'abahindu yet bonsi korende nande nganchere nkuwandelinga nerimo chikanisa cheita matukaya eno kutwagoyirie abakristo twagirie abakristo takoragi twabagoyirie. in fact yandebega muswati narondet maragoba Tell me. ango jara nango kobeke screenshot mukate gorotwa na tambe Yes. akamanya konde kwanza abatore kanisa eye inone ntambe ke kora mwarabere kanisa ande mwanda toko yakongia abatokur kurumwino gate torabera ke kerege gocheri matogoche gomana nachirani mwato so mirindu twaitwa igure lakini ni muri kwetara gendera Ekere kia mangana nkeringa eno kurwa. You remember last Sabbath igona renge riamangera one of the districts Chianyanchwa. districts of churches One of the churches Chianyanchwa district. Na emeremo erobere ile district ya Nyanchwa and Pastor Daniel Ombui nelinga ekurusedi nerororo umutinyu 12. And we are getting ready ngemeremo emenene nyasaye atubekere boniga. He calls us to be his business partners. Business itu ateba kuriama ngeranga yokonia ingana ya nyasaye freely but very expensively. Ene bono twama yakobeka iga ekero umuntu atarire wiki ngima wiki ibere umutinyo mugima ekera akire kanisa nigaga rikorosyo bwamatebu a connection with God. Toe abantu ribaga egere banyore kinga cyuko musasima na kuigora chinkora chia twasoma Lamentations 2 verse 19 nga torere tumukia maboka ito gutia sinya tubarera abana baitu tutarabarera na itu turerera igonga ekero abakristo begerigwe amangana yokorwa tariwe cyabo bokomu turiko nyarabune gurube aba Israel ekero bakorwa yentokera bakorete maybe nsomere Exodus okonganya 35 asome isano asome ne kebugo gikumi ocharo kogende gikumi nga ebi chinchera nchire ibere gosasima go koroseria omone no bomenyo. It is us to do it, yani no meno negento otumiete your money ngo kerendore mono kubwa kirionyo tekego ito gachoa nga chinchera nchire chiarenge ibere barenge koroseria 35 verse 5 orukera ndogende verse 10 egotebaiga moruero monene ebiegwa kero omonto oyore n'omoyo bw'obwancha arwere omonene ebinto ebi ethahabu na efedha na etai. 10 yatebaiga abaroisia bonsi abang'aini abarase gati yaino tiga bache baroisie ebinto bionsi omonene achikire. Yes. Iwanga okurwa barwete karosa Biblia buya anego kuinyorerenga part of what they gave diribare kurwa Misri mbai mogete nebiegwa gete baetwe ando maite yachete kawobuno mosando oko kukori kwarenge Misri bona kende gyose bare gusaba aba Misri iko bare ko babuwango egere bagende ndabarabumbakwa because yo muheryo namakwerya bono ekanisiye ende yonse eryogocha omonene otoire biegwa. I remember one time tokaganda sakuru kenoria gergo chietago uchimoine erio moerio erarari kenoria erarari chietago uchimoine Kenoria. There is a big church there as we speak, lakini I remember etu aruete tabaka by then ne choir ya rekoro ku witnessing group
e group yeye omonene nanye seseneti in a way one ntobwate chifundi onye ne cyogosona njiro icyoko agacha njiro icyoko rosi nini tukagenda ase effort yarenge is it a week or something like that kero togo chugokora tukagenda tukabutore mete ese yarenge tukareta tukagache kanisa tutarange tufundie ndeko ruisiko omonene oire kanisa yige biegwa abokorandi mbaro abogotera mbaro ntubwate chifundi ekanisa yaituime bagwente gochanga mwata getorosi ewoli gaiga material singechiga na ndo maite ngentokera kiro chikiarosia na nitetenge kwane egerenge muri seri baga mechango ngo kurwere kanisa na inde abarayi barochega kichiria batebanga bese chitiri nchirigo tumeka mpaka minute kaya itiri aba bakwana ba make sure minute yetiri goleta no motego twane kagaranga rende Tamba kukonyoa. Yamba kama mwegeresi wekamoche CCB studio mwetero. Mwetero mumaya konyora. Anje no bakonyora ngatiri ko banjera baite na batari kwanje minute ite. Abo no bakwene kinge minute itiri gweta kijibe sacha change twembora. Yes. Finally abantu bacha konga kitoango report bine nge cyare ngere 1700 wane troche 1200 account ime. What happened? Dero onye mota ita kuwagache kanisa buya nindo chege ntokea okora Kanyamarabe township woniga laki inche nkorunde umuchanga chigari sana okoreka umuchanga practical okubwatu inche amabati ayo nkororande nkoreta amabati atano nkoreta anda matabori. By the way, I have seen Nyamarabe township kanisa egukina na ndiye kuwagachwa through that method amunokurwa jiriwa tango kurwa nkoyo Murumba tianda gadebi. Yes. Abasarigite mbasarigite nuruche no ene. Yes. Abantu bakoreta matabori gaiga. Morisia mukate ache mukinga ndetu kule wole tiganda beka mugonya kuyariga. Aira matabori ari teirani. Ache mukimo chango yo gwateba ngajimiri baro isana teirani. Nabo bari bagwateba ngabago block body te minute ya gento gete egere acharat oyo sarigetaye oyo koragere runaragere iria motiga enkoba ya ngocher nkore ngoteba iria no kora asenge encho yebiegwe biga the offerings of the spirit omoika bwobaniga goteba nga Nyasaye obekire asa maboko y'abantu baye ebiegwa byugokumia obaire ebiegwa ao nga mbari bagokora ekineke bagokora korende tari bonsi bagokora asoko bwokomo none ebyare bigatubwate tibirengaini yakira kogera karakurwa ebiegwa ondo mo abitano oyonde bibere oyonde ekemo kero omuntu korengana no konyara kwaye kero yomo orangirigwe no monene nga tari mangane kegwa bwate ndakikirege kangana akibeka sogo kore nabo ko nyara kuru chiringi miye yarebe na ekotwara ngeli amangera maybe this was very nice. I told them this ikakinero ko nyora toga ne iria se district to rushilingi yo 10 one member teba darure 20 uyuma itega ko tushekeza na tiga na iche pemia ya aiso abagina baraji abagina godu awata abanchini chedigie miye yemo and we met the target. These are offerings na no moika otoa ebiegwe biga bionsi ninki ekekia bekure sama bakao. What have you done with them? Motoya magagoteba, you either use them or you lose them. Otabi koreleti biegwa, they will be taken away from you. Toboke taboboke maneno toire biegwa naba Israel ba korete bakagacha obomenyo esenge ncho monena agatete kobera na barabwo na intwe inchenaye twairwe mberemo. We don't sit and wait tokore ensema yaito biamono mondo ndakuburia ine egati yaba Israel
na Nyasaye Mm. ning'orendete abande bobe mono kati yaintwe ne sabato ning'orendete yonde mono Quote nere yami kutoka asili tukuria Sunday isensa mangana yomo eri amangana yiga gatebanga kubua more than Israel kept the Sabbath kubua unaba Israel barendete sabato the Sabbath kept the Israelites. I think I love that. Kubua unaba aba Israel barendete sabato Esabato ni igo ya barendete aba Israel. Esabato ne yango. Ni ya Nyasaye. Ni ya Nyasaye. Igonga by virtue that we have accepted we connect ne sabate yiga no gotebanga twirure gutia so monene ne rora nyare gotura. O monene nere okora abantu baye eyane no kuigwero gochika kwaye and the things will be okay unto me. Amen. Amen. Muna anda tu kwa na kurugabo muranaro yo mondi keire on debringa mukate kamoranche akitimwe bago nsaberania nara sandi kiraga koyin gantega na njetinge ba chage kombuko ga chibintu Edward Mogire ata kamoranche timwe ba gonsaberani tingi gwetibia kwikirika monene na koru wancha kwa at the appointed time we will pray for Edward Mogire. Amen. Taga tukuboliga. How many days, Elder? Yes. Gwebol. Tawan on there, Gwebol. Was Nanchering or Daviga? Eon. Go victimize. You go victimize, and answer go victimize. Victimize, ya rango motora. Like, Tuvanto Chaki lesson, sa mojego. Yes. What is a mojana 10? I see. I see. Go Chagaiga, Durgomera na Monday. Durgomera on Tuesday. Kwanya konyori sabato kenyori go. Like faithfully kwanya konyora ritukiriga rinyorire ngabono rero konyoru ndake ritukiriga ngocherire. But God in his richness of wisdom akarosi mwanya bantu akamukora. Meaning as experience mwanya bantu nabwate experience yoko menye bugumo bwego tani sabato. Lakini sabato is more faithful than man. Amen. Yes. Amen. Because igakorosi igakorosi wasingencho ya mwanya bantu oyo. And the one thing you know, it is sanctified. Gender. Iwa omwanju murigereri oyo torigerere tigabo aso torigerere kurwabo. I want to say this. Like omonene amasisini gakuganyete that day akuganyete na amasisini aya igakuganyete oyanyora you just pick buna mana aringe otanga imuki buno konyara bantu bane ngora nga muri gosoma bugu bunango soma abarene murumba ngo churu kwangetia ibungo gete pakandra ngana nya soma bugu lakini I'm looking at this ai muntu matungo koragera mono nchena na mimi noje bwebisire yona boko rasi chenera kukoragera bono dingola tendagere magane ndagera aga that's a subject for another day. Like these blessings are there for us all. Aye obe turati kane binde bitu acha kwetana no kwetaniwa n'abasongo bagacha kotota binga inuna basada inuna bakado inuna bapefa inuna bafugo yani turati gebyo. If we worship the way God is supposed to be worshipped, then everything is there for us. Like chawa tabela bana ba Israel chora mana Passover to be kurugaiga inu imuktia bunoko nyara kwao nyoko leri nyandambe correct nyoko koragera ngora imukchi kekambie na ro mana kegatuma itu sabantu muranga experience na kwagenda kweta murumbwa basi die mba chaka koteba nga chumbi telingia ayenge chumbi ndie nche nkita kubekere chumbi gagi tobekere chumbi nandu to menterga beken kedro lyo
biblically echumbi nero oro na de mere metanga di echumbi no wansi endagera. Yes. Though the argument is also okay kiagara umunyo yotogo tumia tinde to sarionde chiro. The commonly used type of salt is not good for our health. So we have a type of salt that is a friendly, which can help kiagara ama tukaya a change the aunchore iye mebere yeto ya veire mebe a salt that is required to atabanga ntoveka lakini norora bit friendly ukoro ku Himalayan salt very good novekera ise tubu atiboko mu ndo yo tito ko kwane sege ncho yana ra goboria digana murumbwa nuko chakoruka paka Himalaya chiko dikwende iko tiga tiratuli chumbi erega kwanya kora digere engoko inaejebuka yabise bijuju yebisakara gento binyamnyonga mbiria omonto yo yerinde to makubwato yenya anyanyara abana baye yatokorega that one obogumoboiga and I don't can come nyore miaka 3 miaka 3 you please God is enough. Omorisia murumbu amenye miaka 70 amagokyo manene is enough. Mkata amenye miaka 200 inobo liri no akwirete nda ye naki enda yangina. That is how the Bible says. Lakini bono we are here nga ekerisi kega astogo so asasi much kanise chiga the moving ones like ekere kanisa yarenge nyanchwa orochi abantu tumaite bambirira nkitu ange go sasi bantu baye muna bugiranga ari tumaite so bigere nkyare ngoro aba bado n'ikingidi paro se mbono mwanyora para Daigo jiga admin John Kobira ndia to kuboy abanta batabwati para na kinjiri yarenge ko gana gucisoma. The good thing here that this tabernacle enyombeiga yo monene nibwata machikae musaga tebigwa igwa genda buno okwagache getayo. He was given instructions. Mnago chiko correct. Mnago chiko agati. Ne dini yiga ekarato ko rigeria mangana yo no na Nyasaye na kobera migabu. God does not come in to any tabernacle. Mata ndorota kana kisa bantu babiri batatu bale no bara no nasimokoroka. No nasimoko bango chita abana banyarebe. No ne karo moko banga nganduru. The number ko kwana njina tebeke fungo ba kwana. But it's a major Murumbwa. That's how I'm talking about the body. Yasan, no, Mamma, you can I tell you that go batebiga. Tinemobani, a killing corrand. Overture you got quoted. Where a tegor. Then into a tongo chair, a kinichi, a chin, a chair. I was a matanga getigor about to again to back one. Yes. Lakini kwa ngere lipo kwa swatu riata hata mkate na ayo mulisio manene lakini yoga ndo sabiri kanisa yao. I want to say this. Mangana manga goch. Mno bacholi bono bwaerete. We want to see what is going to happen. Kuba Davida mangana gete makega gocha makongwake. Batirende bali mwachore tu congratulations Asaboko and my friend Leonard Oburu Kurugoro Seka. Oburu na bongwe to biara ngora muri bono ra kinende. I am happy abantu na bachiete no ngaga na tire to chiaga tire chirugoro na kogenda and ministry. But all in all ekanisa yo monene ni tageta chikae one otuli I have known you kuru bwana bunanda kamontaga kesana sure we've kept our friendship and again ngewe chiko tuatana yeah abana si tuata abani ondobwe nsia sekati to kwato bochinga yego monda ngeli tuata abani tuwe kaiga aste to kotigana na igoro ndito yogo tigana oturko tuwa bochinga oturko ganda igoro ndito yogo kechi kukobe kugaira kwa bibo kwa kwibo kana ndira ne group kwakuli iko gando mulisi buya bono ase kinjore lesson yeyo eri swal mo bole tinga kiba no tuaro sire korwa
but God gave kero monto buna amusesenirie. That is why abantu abandi bakaru gold, abandi bakaru silver, abandi brass, abandi fine linen, buna mulishia bekaga alianga, abandi bakaenda bakaba bagaji and all that. So abandi most importantly, umatendiro konyora na uminga tubuga tikenda correct okorwa. But you have to dedicate your time. Chinga kijaona jira njiko sinyaso kenjogo attend na kuligere ringanga ki instructions jira. And that is why God gave instructions actually akaruo moika as Exodus 35 verse 31. Aguna manta ya tusome gago toroega attend na kiku jara koba build because all the materials have been given, all these things they be anyara koba bikuruego wisdom, skill, knowledge ne binde bikanyara koba bikuruego buna Nyasaye anyalte koba korokia Musa. Exodus 35:31. Omoichoirie omoiko Nyasaye omoire obong'aini n'ekisemi anyare gokora emiremende yonsi yoboroisia ebintu byonsi biroje nga tai Nyasaye okwete you use them for his glory ekiagera nero kunyara kaba gagokora boigo so goetera gagu ekegwa nkeroro kiomoika oyu kunyara kaba go include skills amona know how ekiagera etendi nyara koba gekoro kiwa buna inga kiko nyara koba gekoba so wisdom prevailed kere egasi ko nyara koba gekondra and now finally the tabernacle is built kanyara koba gekwagacho na elements sharing necessary asengenjo kwagacha this tabernacle nelinga eyanga koba divided into 3 parts. That is the outer part, the holy and the most holy place. Kurugawo ntu abate bintu buna the golden hack, the table of the bread, the lampstand, the incense altar, the altar of burnt offering, ntu aragalia sebichelia, erio kiketendirigo koraki, eriko nyara kabali kumoka. So that is a sign that there was a place of burnt offering, the lava of bronze, the outer court, the airport, and the breast pocket, the rest and garments. Once built, a sanctuary gani aya ngonyara kabaga korokinga jabwate the tabernacle and the court yard and was to ibiga nikobiya ngonyara kabibi korokianga inki kialengi ngonyara kabaga korekana ase lituko was binde bire byango ko to make on daily basis binde bya to make on annual basis ekiagara ceremonies njire jango nyara kabaji chikoba na ande nchibwata megerio chiko nyara kaba chigo toegeria actually ceremony echiga ingi chiko nyara kaba chigo toegeria li dangani ngo toegeria jire nganga ki Nyasaye anyalte kaba kwanga ebibe na ande nga ekarabi yangite naki ako nyara kaba go solve omuchando bwe webibe. That is why we want to be nyara kaba bi kurego this burnt offering ya nyara kaba kaba boiko ande kuruga guya nyara kaba goro kotoro ngaki Nyasaye ako nyara kaba go toria abanyabibe ekera banyalde kaba bakwanga mebebya ebyabo because you can't be saved unless you do what you confess your sins na ande ingi go nyara kaba yakorokia the evil people ingi bago nyara kaba kaba anda ke no bako nyara the priest ekera go so the most of all is the most all place ekero kende na bako genda guchororo ka ata koletik ata isanigiti. That's why ekera ndiyo ko ngwasuge ko rubekwa alengi go sigwanya kaba koranga mbale bata iko bai unge ngoli bado ngonya gerere go ngang konya gerere gori yolio kodrik go moyali go konyora nga yachire and then this igachio koraki ogendrani. So what will happen to evil people abanyabibe ebe egarwa kodire nelinga ni go sira wakale na kale lakini nende ekere ko kwangama Nyasaye nkurwale obugima bwakale na kale na ande Nyasaye nanyara kabaga korosia at least the future ase bali baganyara kaba bako menya batabwatie bibe gose bakwanga mebebya ebibe byabo. So gwetera asali antonyara kaba gakore kali tukasili tuko at least Nyasaye nigana ngonyara kaba kwabera. That is why this grace ekonyara kaba yakaba yue konyara kana kurwazi John eyemo kifungu kiaye ye 29 yue gotanga emanwa ye ngondi yo konyara kabage koira ebe kurwase ense yons you can read it neke gusi titukolia kabere Yohana akara Yesu ogocha sare akabora tora emano ye ngondi ya Nyasaye oyo kurusie bibe byense
rora emanua yang'ondi ya Nyasaye oyo kurusiki ebibe biense. So there is grace. Na wako nyara wanda kitwanyara kwa bata wakole bibe lakini rende Nyasaye onyara kwa baka boria on the day to day service. Omwali bu mwaka there was that day of atonement. Nyasaye anyalite akonyara kwa baka korokinga na anyare kwa baka gusiria ebibe korwa ase enseyega. Ekara anyare kwa baka gusiriga iga nelianga at the end of the day na anyare ko bali ga ko richibu gochia sompo chando webibe ekiagera Daudi ekara ko tara ko likaya aga ko likakurua se Saburi 73 fungu lake la 17 na wanagani yasome egera torenga that annual service nekia ko nyara ko nga kibe ko nyara ko bi korusiwa and most importantly to nyara ko tokoranga sanctuary nigo yalinga sense moyogo sasima oko motogio monene na kumwiraniria omonene nga mbuya mono for that. Psalm 73 verse 17 inasoma goika ekera naso ete ime ase obomenyo obotenu bwa Nyasaye elio nalio namanyete omoere bwa abanyabibe buna ole ekera namanyete omoere bwa Nyasaye na namanyete ngaki omoere bwa munyabibe ime ase obomenyo obotenu bwa Nyasaye. Yes, when I entered to the most holy place nali namanyete. Yes. So Nyasaye ngonyarali ko baga kurubi ngwase biga ekere ko nyara ko baga korokia ngorogire the final solution buna ebibi ko nyara ko baga koroki bi ko very eradicated and from then on toward the sanctuary bunere ensemo yogo sazima bunne ensemo yoko motogia omonene na ande bunere ensemo yoko express na ko irene ngambu ya mono go just Nyasaye asingenjo ya o chinjira cha chokoboria na and indeed once now the tabernacle ya very filled in Kelinga God's presence is in the tabernacle na kikiona yangu to read that key text ya Exodus 40 verse 34 Exodus 40 verse 34 you ya jara kabaga torokia amangana alia bunda tuaso makurwo you can read we analyze it then torenga ngaki Nyasaye akonyara kabaga goteba asense meju 40:35 bateba elio lira ligatuba mayo musangirikano na obonene bwo monene bugaichora ime ase obomenyo. Now the tabernacle ya beire ya gachiru lire likajara kabali goichora araria ase mayo monene yomonene eyue kohorokia the presence of the Lord because goeta niga igabune ngakie gasia nyare kobaga koba inkelinga at least bono mwako kabere abantu abaga banyare koba ba move from Egypt michande yetu kwanne yanyare koba goikera. Now finally they were to enter into the tabernacle as the presence of the Lord yakalotaki and consecration was done. Iga kanyara koba go chenwa ne krea nyara koba go chenwa actually nande go to depict yat nyara koba go to inyoria go chimaega inga inkikeria Nyasaye ago kerete gose ngakia tebet bono work was completed. Nyasaye ko moraturi ga gotebanga emiromo yaye yanyare koba ko era like now the tabernacle was done what complete na gaiga ndira nyalto koba kera tebet nga he had made the skies and the heart and indeed akanyara koba ko kanga all was complete na hande semo yende akanyara koba tenga beyond banyare koba bigo ikirana iga go kubikwana iga ekaranya to koba kwa gacha that only the tent yutu anyara koba to soma about in Exodus 40 verse 34 na hande after Solomon anyara koba kwa gacha temple na no anyara to koba garaki ye koera. Remember Solomon came to finish up the building of what the temple ekiagara Daudi omonyene taringu ya gacha possibly because amanyika konyara anyara koba garaki gako so egere anyara koba igo. Now finally Aaron na wana bae bakaba dressed in their priestly garments because all these were part of the ingredients yang anyara koba in the tabernacle and they were anointed for the mission. Egasi kanyara koba koraki igego jaka one mirmo yomonene ekanyara koba kogendera. So the sanctuary has been complete and adbona yabire consecrated. Nelinga we need to live as per instructions. We need to abide by God's saving power. Mimi ni Elda kutoka Masai. Swali langu, Aroni alimuasi
Wale alimuasi Mungu wakati Musa alipanda milima. Lakini kitabu cha Kutoka 44 fungu la 20, Mungu aambia Musa na Haroni wanawe watakuwa katika hema kunitolea madhabahu, kwani walikufa. Mwalise Murumbwa anya wana saga okay. Tata tobwa kaisano Jones. Tegogona ninyi monyu gwete bana. Togo igwete. Nanchere nteberi ngane rimo bagara kire kachairire. Nga okwagachwa kwa bamenyo obuiga kwa bwate engencho. Na monna natagete abahorokie ekegara ntobwate emeroberi yare emeyega go yarenge the daily nere yarenge yakira rituko. Nainde muyega noro koreka rimo aso mwaka. Ebintu ebigo byari koreka number 1 ogukwa kuria gw'ekingondi kiri kyari konyenywa kworokinga Nyasaye nagechete ebibe nagoikaboniga nagechete ebibe nabaibere yarokinga Nyasaye nkomotori yaro umunyabibe uriore gokoramba mochoriria kurende kerangamire nainde Nyasaye no nyamboniga nkotori yaro umunyabibe nekero angamire nabaisatu omuyega uria bwo rimo mwaka orukora kinga Nyasaye nache busiria abanyabibe akaorokia rira naende kene mbasirete asengencho yugo taigora because bari bose bacage torogendo kurwa Misiri gutikana mbaberuboka bayigete so they were destroyed nainde abanyabibe mbasirigwe onye tibagonchoreria omoerio Nyasaye ngopene keriare gente kemo na matukare mutwe igara aba matuka maya amatuko yobonene asengencho ebibeti biko baho kaborio kuiga ase ekambie yemo ribikeri ige nyacheki erabanga abantu bonse rero iga nto choreje tutige bibe ondita yo kore bibe omoere noche ade kera ningatebanga uiko chiche aseki. Good news yarenga ase that great controversy neringa Saitani goika nainde goika asirigwe naba malaika baye bari batayigwerete mbasirigwe so nebanga ntwachenkire rero iga ntwonchoreja ekene keringa lazima omoeri ongochore nainde omoeri ogogocha. It is good news na mangana maya asebaria torana chebina ko renga tebaiga kirengaki muri sinasoma 73-17 lakini bona obumenyo obuigo bachenu igoborororo asengencho inchenaye tonyari bagariyo kwenda gusasima lakini atebanga as leaders bechi kanisa kae abantu ribaga bakwane no moneno. We cannot have a full service. Prepare people na there to prayer session and we do it ekyaga ntuganike kugamba natatu ito tomatebye mechande ito munere twimukira amaboko ito igoro gusaba obuya bwaye iryo bobe naitwe. Amen. Actually as we are on winding up kiratanda gukora ngelinga Kristo akanyara kabaga gosoa agosiga akajabuna mwanya bantu ase karu igaiga Yesu akanyara kabaga kaba mwanya bantu na igaiga tukonyara kaba tukurigereria ase Yohana ya mugiungu gya 14 egere anyara kabaga korokinga at least noare amona intwe ase njere konyara kaba ege korrekana so okobagwa Kristo asense yiga nigo kwanyala tukaba gutunyoria nga njire rianya aba Israeli wanya tukaba komenya ali ase old tent ali ase Sinai na maiga yae nyasaga nyara kaba komenya ase roro na ndagatara amona barabo nabo yarenge amona barabo so ekere Kristo anyara kaba mwanya bantu ni ganya tukaba komenya na banta asense and actually this was yekanyara kaba ko kemono ekiagera Nyasaye niga nyalete koba ka korokia nga indeed is Emmanuel eyo korokinga God with us eyo konyara koba watorokinga Nyasaye no ale amoro na intwe
And indeed, this is where that verse comes. Matthew 18, verse 20. Inga wherever bale babere batato na inje na onda manaba na barabo. So Nyasaye ni gakonyara kabago ko babona mona intu etera sumo ikoma janu. So in each day we need to dine with him. So nyara kabato komo koto kaba manere na antu tuaro bugama te buabene ase ale. And that's why he says no bonya ale kabagi ngote na sige sieri ngoko ngonda ondo konyara kabagi ka koigora ni nyara kabagi ngokora kingo so let our hearts be open. Chingoro jeto chinyara kabaji koigoka ekere Kristo ara nyara kabaga ko gago so chingoro jeto riori ngoto nyara kabata okoraki to ko nyara kaba to ko cheneka. And indeed mwari ono ringa lesson ye une ko nyago to drive bono ne ringa ni goto nyara kabata okoba in the presence of God. God is with us. Ne ringa let us be submissive to his will. Egratu anyara kabato koba submissive to his will. Riari bono amangana ya suffering ya nyare kabage gwenjua amangana ya amakweli buna bona buchire asense yiga amangana imechando ao riori neke omoerio ekiagera with Christ everything is possible. So let us welcome the presence of Christ in our holy tent. Let us welcome Christ tole ekiagera nere uranyara kabaga gutura na gututangana. And indeed the truth is Jesus is with us. Neringa it is us to let him in. Anyara kabaga go dine together with us. Egera nyara kabato korra. That was John 1 verse 14. I'm sure kwa igora yasome as we crown that lesson. Kaya narom kata ato ajida kaisa no. Already toetaniti. Wachitaniti. Na riro ringana riva koreka kobo umubere akamenya segati yaitu tokarora obonene bwaye obonene buno mwana omumwima orura asitata oichire nobuya na ekene. Amen. And this is the same Jesus. Endrata ko kongonda as chingore jeito endrata ko kongonda as turu tunyara kabato ko koraki to ko moigolera egere obu amate yebuito amonere waendre ko koba amo amonere na de Kristo na nyara kabaga koba amo naintu. Actually in Revelation 21 verse 3 nonda to soma we crown it. Nkaigwa elio giri neri korwa asikero kerekyo boneri bateba rora obumenyo bwa Nyasaye ni boboria mana mwanya bantu ere na menye nabarobo nababe abantu baye na Nyasaye omonye nabe omonene nabarobo. Ndogira this promise this morning. Yeah. Amen. Sema ya kwango kwa buri ndiyenoko osengocha torgo chabo yakwane okore ogaro saberani ntie na ngo comments ayase goteba Nyasaye obumenyo bwa Nyasaye ni gobora mana mwanya bantu ogabuna ndwa mausomera. Okay, sawa. Chinga kiti chakare nigo aba Israel bankwanda asigete banyako baba gusasima kurwaroro lakini asinga kiti to boniga Nyasaye otebire muno muri siati kagoteba niga ati ni nigesiria guturondo yora mwigore na soime banyako bago daine amonere yue mani shetenga ekero tura igore chinkoro chito Nyasaye nigo are ange asitole na niga aranya ko baga kugendera komenya mona intwe na ebukwetu akorera gosoma ya Revelation the New Jerusalem nego chikoika gocha nigo to chikoro bande bwa Nyasaye na Nyasaye niga arachikobo oyo ito na into abantu bae. Amen. Tujibu Murumbwa. Sijui kama nilikusikia vizuri, alisema kwamba Aroni watoto wake waliletwa wawe makuhani, si ndio? What was the question, Enoch? Because The question was, but I want to answer it. The question was, Aaron led the Israelites kwa kuasi. Ekero msaga kare juu ya mlima. That is true. Lakini ekero Nyasaye akurugo chika igagoteba ng'abana ba Aroni na Aroni omonyene baberororo ekereke ngwanso gekorwekwa. Kwani ekero bachitega ego bagwete. Kerba itaseke ngwanso gekorwe. Walikufa. Ogo kuona kikogo cha na kuntegwe because verse 12 inasema kisha utamleta Haruni na wanawe hapo mlangoni pa hema ya kukutania, nawe utawaosha kwa maji. Kisha utamvika Haruni mavazi matakatifu, nawe utamtia mafuta,
na kumweka awe mtakatifu, ili apate kunitumikia katika kazi ya ukuhani. Oh yes. Kisha utawaleta wanawe na kuwavika kanzu zao. 15. Nawe utawatia mafuta kama ulivyomtia mafuta baba yao, ili wanitumikie katika kazi ya ukuhani. Na huko kutiwa mafuta kwao kutakuwa ni kwa ukuhani wa milele katika vizazi vyao vyote. Biblia haijataja chochote kwamba fulani alikufa, lakini hapa wote wamefika. Lile ambalo nimesikia na ni kweli, Haruni aliwaongoza Waisraeli kuasi. Yes. Lakini hapa tena ameitwa na anapakwa mafuta ili aweze kumtumikia Bwana, kumaanisha kwamba Mungu ni wa huruma. Amen. Tumeasi, lakini tutakapoomba msamaha, yeye ni mwingi wa huruma na anatupatia kinachoitwa katika Kiingereza second chances, a God of second chances, not a second chance. Ingekuwa ni a second chance, then Haruni angeishia pale, lakini rehema zake ni nyingi, na ndio sababu hata mimi na leo na msikilizaji wetu huyu tuko hapa. Haruni aliasi, lakini alisamehewa. By the way, tunakumbuka Musa akiwaombea kwamba ndio wameasi, lakini sasa waje niwaombee msamaha. Na ikiwa unaona si fema, basi ikiwa utawasamea nami jina langu uweze liweli uweze injagere nianzie mimi mwenyewe. Asaba kole le wana bwan speak na kigendu yego tikiara mbeka nga. Aba kwanza ndaba gutugamba ga iko manene dirimbo kyumurero baligisie baro. So inata wari baligisi pia gero manene bwa kananga na njinoyo. Mungu ni Mungu wa rehema. Ishara kwamba aliwasamee, sasa na anawapa kasi takatifu. Pia mwana mwesi asogo contribute. Thank you everyone. Vitutuo mete, thank you darling because you are there and then you following, na kila mtu mwenye anafuatilia jumbe zenu ningezisoma zote na mna kiro montari gaiga katu akore lesson nganchire tokorege. Yes. Asante Mungu kwa yote. Tufunulie zaidi tuweze kukujua wewe. Na tumenye buna msa menyete asichinga kichiria ekera kurusia bana ba Israeli gago chimoina kababia. Maneno itonko nganya tore kuruo konganya na gosege tab kende kia yosho ge ukwana igoro yobana bwao. Kabenya sai to asire tere Yesu Kristo motoretu. Amen. Amina. Igondi tu akorega nde tukwane mangana abere. Yes. Wa